ventana abierta. Ventana abierta en el cielo primero, y capa de terciopelo sobre mi amante alma adamantina, tú, alivio de mi llanto. Deseo sagrado, altar de mi aliento, tú, el llamar de mi silencio, tú, llama ardiente, el hogar de mi amor, tú, bálsamo de mi llanto. Llovía en mi alma cuando vi tus ojos como zafiros velando, alto un vuelo purpúreo de palomas, alba del primer encanto. Llovía en mi alma cuando vi tus ojos, espejos de las estrellas, tus párpados abiertos, soñando los salmos de nuestro puro encanto. Fenêtre ouverte au premier ciel et manteau de velours posé sur mon âme aimante, adamantine, toi, l'apaisement de mes pleurs. Désir sacré, autel de mon souffle et l'appel de ton silence. Toi, flamme ardente, le foyer de mon amour. Toi, baume divin sur mes pleurs. Il pleuvait en mon âme quand je vis tes yeux, pareils à deux saphirs veillant un haut vol de colombes aux ailes empourprées, aurore du premier ravissement. Il pleuvait en mon âme quand je vis tes yeux où miroitaient les étoiles, tes paupières perlées de rosée rêvant les psaumes de notre pur enchantement. Nuestro cantar es un altar. Nuestro cantar es un altar donde van a rezar, donde van a llorar los dioses asombrosos y las sombras de los muertos. Amarga noche del crimen, que se acaben los gritos hundidos en el eterno amén. Que se callen los gritos de los martirios desvanecidos en el amén luminoso del amor. Nuestro cantar es un llamar a los sueños de un dios solar que iba cantando por estrellas y andando sobre el mar. Nuestro cantar atraviesa la noche brillante de las almas inocentes, llevadas por relámpagos altivos hacia orillas de albas desconocidas. Llevadas, almas inocentes, por alas sucientes de paloma. Notre chant est un autel où vont prier, où vont pleurer les dieux stupéfiants et les ombres des morts. Nuit amère du crime, que cessent les cris enfouis en l'éternel amen. Que se taisent les cris sanglants, évanouis dans l'amen lumineux de l'amour. Notre chant est un appel dans la nuit éblouie des âmes innocentes neigées de comètes échevelées. Notre chant est un appel au songe d'un dieu solaire qui s'en allait chanter aux étoiles et voguait sur la mer. Notre chant traverse la nuit illuminée d'innocentes âmes portées par de hauts éclairs sur les rives d'aubes inconnues, âmes innocentes levées par les ailes lumineuses des colombes. Eurídice, paloma en la noche de Navidad.
e lui disse: Paloma è la luce di Navidad. E lui disse: Sempre nevada di luz celeste, in tu rostro di rosal, acariciado por espuma de alturas marinas y vuelo de palomas, te mando por ondas lustrales otro poema en mi idioma ancestral. Mi alma a orillas de tu estrella, llorando al nevar de nueve palomas. Con mi frente laurelada de abeja reina del silencio, soñando en su colmena celeste, mi corazón mecido por tu nimbe de ninfa amada y tu mirada asombrada. Bajo las escaleras del cielo primero, mientras nieven palomas de oro. Nieven palomas heridas, palomas de fuego, fluyendo en el río de mi alma de sangre y oro. Mi alma muy altiva y su pena callada en sus párpados cerrados, brotando tras sus pestañas el rocío de sus lágrimas mudas. Nieven palomas de nieve y los jinetes de mis sueños, no ven tras las tinieblas, tras las nubes de mi pena callada, tu alma caída al pie del albar. Por noche de Navidad, pasaron los jinetes asombrosos, galopando en sus caballos de fuego, pasaron golpeando las tinieblas, sin ver la paloma herida llorando en el fondo del barranco. Pasaron los jinetes vestidos de traje barroco, como fieras por silvas embrujadas, sin echar mirada a la paloma herida por amor, sin oír su grito de paloma sin palabra. Por noche de Navidad, el dolor fue su hogar, ha caído la paloma y grito de dolor fue su altar de nieve sangrienta. Y sin embargo, resplandece en sus ojos lucientes de estrella un oro de chibar en la noche vacía de Navidad sin albar. Eurídice en ultramar, a jamás en el altar de mi alma, los guantes blancos de la luz levantan la cruz en gloria de nuestras almas gemelas, atando los lirios de nuestro amor al árbol de un eterno enlace, mientras toca el angelus de los prados sagrados, encantados por el trino de un ave de fuego. Por encima de la cruz fluyen aguardientes de penas recordadas, veladas por las llamas verdes de tus ojos, alumbrando nuevas estrellas en el vaído del cielo desvanecido con sus dioses antiguos. Así los suplicantes a veces abrazan un cielo ausente y su rostro de nieve dibujado en el árbol del silencio primaveral, con el ardor de sus oraciones. En vano, la espigadora con su guadana coge adormecidos mortales y echa mentiras a la liturgia celeste, cantando eternidad de las almas y del amor. Eurydice, colombe dans la nuit de Noël. Eurydice, à jamais neigée de lumière céleste, en ton visage de rosier caressé, de hautes houles marines et vols de colombes, je t'envoie à travers ces ondes lustrales un autre poème en mon idiome ancestral,
mon âme en larmes au rivage de ton étoile. Mon âme pleurant comme viennent à neiger 9 colombes. Ainsi, le front auréolé d'énigmes, mon cœur bercé par ton nimbe de nymphe très aimée et ton regard étonnant, je descends les escaliers du ciel premier pendant que neige des colombes d'or. Neige des colombes blessées, colombes de feu glissant au fleuve de mon âme de sang et d'or. Mon âme très fière, taisant sa peine, sous ses paupières closes, ses cils perlés de sa rosée de larmes muettes. Neige des colombes de neige, et les chevaliers de mes songes ne voient pas à travers les ténèbres. Et sous ma peine muette, ton âme tombée, ô colombe, au pied du sapin blanc. Dans la nuit de Noël, passèrent les cavaliers effrayants, galopant sur leurs chevaux de feu, les cavaliers qui frappaient les ténèbres sans voir la colombe blessée qui pleurait au fond du ravin. Passèrent les cavaliers vêtus de costumes baroques, comme des bêtes féroces, par les forêts ensorcelées, sans un regard pour la colombe d'amour blessée, sans entendre son cri de colombe sans voix. En cette nuit de Noël, tomba la colombe, et cri de douleur fut son autel de neige ensanglanté. Et pourtant, en ses yeux d'étoiles brillantes, resplendit un or très pur par cette nuit vide de Noël, sans sapin blanc. Eurydice, au-delà des mers, à jamais vivante en l'autel de mon âme, les gants blancs de la lumière immaculée élève la croix en gloire de nos âmes jumelles, nouant les lys de notre amour à l'arbre de l'éternel enlacement, pendant que résonne l'angélus des prés sacrés, enchanté par les trilles d'un oiseau de feu. Au-dessus de la croix affluent les eaux de vie ardentes des peines remémorées, veillées par les flammes vertes de tes yeux, allumant de nouvelles étoiles dans le ciel évanoui des dieux antiques. Ainsi, les suppliants parfois embrasent un ciel absent par l'ardeur de leur oraison, révélant son visage nivéal, sculpté dans l'arbre du silence primevéral. La glaneuse à la faux cueille les pavots de la mort et profère ses mensonges vains contre la liturgie céleste qui chante l'éternité des âmes et de l'amour. Visitación de la Paloma, el Jueves Santo. Vuelan en mi alma ensoñada palomas con plumas de oro y alas de lirios, acariciando mi rostro y contándome en su lengua de silencio, cantándome algo indicible sobre el misterio de nuestro encuentro. Vuelan en mi alma nevada por sueños divinos 9 palomas, como las 9 musas muy hermosas del Olimpo. Lloran, lloran astros mudos, como los besos que se fueron en el vacío de un mundo etéreo. En el inmenso altar celeste, donde fuimos amarrados, en la cuna de esa estrella antenatal, mecidos por voz de oro y palabras angélicas, nuestro amor se encantó y de ese canto se recuerda mi corazón. Nieven palomas gemelas y sus nieves bañan el rostro del amor. Nieven palomas heridas a orillas del mar.
palomas que se vuelven a la vida sobre tu mirada de luz tan amada. Y más hermosa brilla la esperanza en la almendra de tu alma, entre las paredes verdes de tu silencio, el espejo de tus ojos cerrados. Tan hermosa la rosa de tu alma, como si fuiste musa de ese puro y altivo amor, nacido del vergel del cielo primero. Musa de su misterio sellado en el fulgor del amanecer de la vida, y por aguas vivas corriendo desde el manancial del alma del mundo. Eurídice en ultramar, así nevaste en mi alma, oda de lirios y estrella tejida con hilo de oro en mi corazón, cuya estela voy siguiendo con amor. Oda de lirios blancos, perfume eterno que voy siguiendo con fervor, como en otros tiempos seguía enamorado tu perfume de azahar en los jardines del Alcázar. Ya jamás seres esa paloma vestida de un plumón de oro, paloma aparecida por el día entero de ese Jueves Santo en un árbol frente a mi balcón. Te dedico el poema nunca agotado, palabra y fulgor de nuestro encuentro, porque jamás eres musa de mi encanto, de mi dolor y de mi amor. Jamás eres ese rocío de estrella adornada como perlas sobre mis mejillas. Eres rosal primoroso y pedernal de mi mirada antenatal. De tu recuerdo no puedo arrancarme, paloma herida caída al pasar de los jinetes de la muerte en ese barranco sin albar. Nieven ahora nueve palomas como las nueve musas de Orfeo. Nieven las blancas alturas manchadas por heridas de paloma. Nieve la paloma resucitada en el misterio profundo de tu alma, fulgor de tu candor, labios en flor cuyo temor toca al cantaor. Fulgor de tu candor inmantado a mi vuelo de condor, mi amor. Visitation de la colombe le jeudi saint. Vole vers mon berceau solitaire des colombes aux plumes d'or et aux ailes de lys, caressant mon visage. Colombe qui me raconte et me chante dans la langue du silence quelque chose d'indicible sur le mystère de notre rencontre. Pleuvent neuf colombes, comme les neuf et très belles muses de l'Olympe, et pleurent des astres muets, comme des baisers qui s'en allèrent dans le vide d'un monde éthéré. Dans l'immense espace où nous fûmes amarrés au berceau de cette étoile prénatale, bercée par des voix d'or et des paroles angéliques, notre amour s'enchanta, et de cet enchantement, à jamais mon cœur se souvient. Neige des palombes jumelles, et leur neige baigne le visage de l'amour. Neige des palombes blessées au rivage de la mer. Palombes revenues à la vie, sous ton regard de lumière très aimé. Et plus belle brille l'espérance en l'amande de ton âme, entre les parois vertes de ton silence, où rêve le miroir de tes yeux fermés. Et si belle la rose de ton âme, comme si tu avais toujours été fille de cet amour si pur et altier, née au verger du premier ciel.
Ô fille de son mystère scellé, dans la lumière vive à l'aube de la vie, et courante en ses eaux vives depuis la source de l'âme du monde. Eurydice, au-delà des mers, ainsi as-tu neigé dans mon âme, étoffe d'étoiles tissée par un fil d'or, dont je suis la trace avec ferveur et à jamais vêtue de plumes d'or. Tu m'es, cette colombe apparue un jour entier, le jeudi saint, blottie dans l'arbre face à mon balcon. Je te dédie le poème, jamais épuisé, parole éclatante et foudre de notre rencontre, car à jamais tu es muse de mon enchantement, de ma douleur et de mon amour. À jamais tu es rosée d'étoiles sur ma blessure, et avec toi, le labeur de mon âme suit le cours du fleuve immarcessible de l'amour, sur mes lèvres d'aube levées en gloire. De ton souvenir, je ne puis m'arracher, colombe blessée, tombée au passage des cavaliers de la mort, au fond du ravin, sans sapin blanc. N'ai-je à présent 9 colombes, comme les 9 muses d'Orphée? N'ai-je les blanches hauteurs, tachées des blessures de colombes? Et n'ai-je la colombe ressuscitée, dans le mystère profond de ton âme? Ô foudre de candeur, lèvres en fleurs dont l'effroi touche le troubadour. Foudre, ta candeur aimantée, par mon vol de condor, mon amour. Je t'ai vu descendre sur tes ailes nivéales, en ton vol de comète. Je t'ai vu descendre par les autels célestes, depuis l'étoile Antarès. Un rayon solaire irisait à peine cette aube obscure où semblaient prier âmes errantes ces ombres confondues avec les sapins blancs. Comme des âmes surgies d'outre-monde, m'apparurent en prière ces ombres étranges confondues avec des sapins blancs. À peine entrevue, ai-je saisi ta peine irisée dans cette pénombre au lever du jour, à peine ai-je pu sentir ton cri de douleur qui pleuvait sous le voile de l'aube. En el cristal de mi alma primaveral, como cambiaste el pulmón de mi candor, hundido en el silencio de su estrella de nieve. Cómo nevaste, ángel de la palabra, en el vacío de mi alma, y ese silencio etéreo que aguantaba mi grito de estentóreo. Cómo saliste, relámpago de mi soledad, del vergel antepasado, y subiendo a mi nariz, con ese perfume de rosa enzarzada, por espigas de seda. Lejos de la muchedumbre, el dolor de mi exilio cambiado en dulcedumbre. Voy caminando tras el umbral de mi alma, ceñida de luz, donde vislumbra la noche del espíritu, fuera de todos tiempos humanos. Escuchando al ave lira de ese niño, y su paso ligero sembrado por sonidos delirios. Paso divino, pasmo de fulgor, llamamiento destinal, que renace en estos versos brotados del manancial extraño de la palabra materna, luz destacada de su almendra y su boga de noche. Lengua surgida por aliento de zefir y brillo de azufre para despertar la cifra de mi genio poético
nacido en el hogar de algún antano sueño órfico. Renaciste como alfabetes perdidos en el fango de algunas lagunas, en la pureza de lengua viva, arrancada al olvido, en la belleza del loto levantado encima de las aguas del estanque, en el resplandor de tu presencia altiva. Renaciste vernacular lengua antenatal en el cristal de mi alma primaveral. Ahora solamente te saludo, solemne presencia de mi ángel. Tu mover a mis lados con tus alas de oro es el mover de mis estrellas más personales. Y con ellas se deslumbra la noche oscura de mi alma. Con estas estrellas brillantes como ojos de mis sueños y espejos de mi alma. Ahora solamente te saludo, ángel de mi genio poético, a orillas de mi cielo natal, veladas por las alas del águila aludo de San Juan. Ahora, llorando a orillas lejanas de mi infancia, os saludo en la cuna del poema, musa de la palabra en su esencia musical, ángel de la memoria personal y duende de su danza gitana, vestido de traje andaluz, echando sus voces trágicas y aires de ópera en los antifonarios de las constelaciones. Ahora os saludo, sueños de mi infancia, tan poderosos como los albores de los amores naciendo en el vergel de los deseos celestes. Así renaciste, vernacular lengua antenatal, en el cristal de mi alma primaveral. Dans le cristal de mon âme primavérale. Comment as-tu changé le souffle de ma candeur, enfoui dans le silence de ton étoile d'or? Comment as-tu neigé, ange de la parole, dans le vide de mon âme et ce silence éthéré qui retenait mon cri de stentor? Comment as-tu jailli, éclair de ma solitude du verger de mes aïeux, en t'élevant à mes narines, avec ce parfum de rose dont les épines ne sont qu'épis de soie. Loin de la foule, la douleur de mon exil changée en la douceur de vivre, je chemine sur le seuil de mon âme sainte de claire lumière, où miroite la nuit de l'esprit, hors de tout temps humain. Je chemine, écoutant l'oiseau lyre de l'enfant, et son pas léger semé par des sons de lys. Pas divin, spasme foudroyant, appel destinal qui renaît dans ses vers, jaillit de la source étrange de la parole maternelle, lumière jaillit de son amande et sa bogue de nuit. Langue surgit sous le souffle du zéphyr et l'éclat du soufre pour réveiller le chiffre de mon génie poétique, né au foyer de quel cantique songe orphique. Tu renais, comme les alphabets perdus dans la fange des lagunes, dans ta pureté de langue vivante arrachée à l'oubli, dans la beauté du lotus qui s'élève au-dessus des eaux de l'étang et la splendeur de ta présence altière. Tu naquis et renais, vernaculaire langue prénatale, dans le cristal de mon âme primavérale. À présent, pleurant aux rivages invisibles de mon enfance, je vous rends grâce dans le berceau du poème,
ô muse de la parole en son essence musicale, ange de la mémoire personnelle et duende de sa danse gitane, proférant ses voix tragiques aux airs d'opéra dans les antiphonaires des constellations. Tu renais, vernaculaire langue prénatale, dans le cristal de mon âme primevérale.